James, James a lian 1. Pasian le Topa Jesu Khrist nasem keimah James in minamte lakah kithehthang beh 12te kong hopih hi. Ka sanggamte aw, zetna tuamtuam na thuak uh ciangin nuamna takpi in na ngaihsun un. Bang hang hiam cih leh upna hong kize-et ciangin sikdohna khangsak zaw hi cih na thei uh hi. Bangmah kisam loin picingin na kicin nadingun sikdohna in no tungah na a sepkhit pelmawh kul hi cih na thei uh hi. Note lakah pilna kisam khatpeuh a om leh kuamah tai lo a cingtaka a piapa Pasian kiangah ngen leh amah kipia ding hi. Ahi hangin a nget ciangin lunghei nei loin a up pelmawh kisam hi. Bang hang hiam cih leh a lunghei neite huihmut-a kilok tuipihual tawh kibang hi. Tua bang mi in Topa tung pan na khatpeuh ngah dingin kingaihsun kei hen. Amah lungka mi hi a, a hihna khempeuh ah kipna mel a nei lo mi ahi hi. A nuntakna a niam sanggamte in a dinnun sang uh kisaktheihpih uh hen. Ahi hangin a hau mi khat in a dinmun niamna kisaktheihpih hen. Bang hang hiam cih leh amah gamlak pakte bangin a mangthang ding hi. A hangin nisuakin nakpi-in sa a, singno a kungkeu hi. A pakte put a, a melhoihna teng kisusia hi. Tua mah bangin a haute a sumbawl laitak nangawnun a vuaimang ding uh hi. Ze-etna thuaka a sikdo mi thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cih leh ze-etna a thuak zawh khit ciangin Pasian in amah a itte a kamciamsa nuntakna lukhu a ngah ding hi. Amah a kize-et ciangin kuamah in, "Pasian in kei hong ze-et hi," ci kei hen. Gitlohna in Pasian kize-et thei lo a, amah in zong gitlohna tawh kuamah a ze-et kei hi. Ahi hangin mi khatpeuh ama gitloh lunggulhna in kai a, a zol ciangin ze-etna a thuak ahi hi. Tua lunggulhna a gai khit ciangin mawhna a suakkhia hi. Mawhna a picin khit ciangin sihna a suak hi. Kong it sanggamte aw, mi khemsa in om kei un. A hoih le a bukim letsong peuhmah tunglam pan hi a, vantung khuavakte Pa pana hong kipia ahi hi. Amah nilimte banga a kilaihlaih hi lo hi. Ama piansak khempeuh lakah a gah masate i suah theih nadingin thutak thu tawh a suak dingin eite hong teel hi. Kong it sanggamte aw, hih thu ciamteh un. A kuamah peuh thuzak ding manlang hen, kampau ding le heh ding manlang kei hen. A hangin mihing hehna in Pasian deih a thuman nuntakna a tun kei hi. Tua ahih manin a kithangzat, a kihuaigamtatna khempeuh na tang un. Note hong honkhia thei, note sunga kisuan thu lungnemin na sang un. No le no kikhemin thungai lelte hi kei un. Thu banga a gamtate na hi un. Mi khatpeuh in thu za napi-in thu bangin a gamtat kei leh a maitang limlangin en a, a ki-et khit ciangin paikhia a, amah bang tawh kibang hiam cih a mangngilh pahte tawh kibang ahi hi. Ahi hangin suahtakna a pia thei a hoihkim thukham limtakin en a, thu bangin gamta a, a zaksate mangngilh loin a sem pah mi, ama sepna ah thupha kipia ding hi. Mi khatpeuh amah le amah biakna uk mi-in kingaihsun napi, a lei a kep zawh kei leh amah le amah a kikhem suak a, ama biakna kimanna a om kei hi. Eite Pa Pasian in khialhna nei lo le a sianga a san biakna in tagahte le meigong numeite a lungdon ciangin don a, leitung nitsakna pana kikepna ahi hi. James a lian 2. Ka sanggamte aw, a minthang i Topa Jesu Khrist sunga thu umte na hih uh bangin angvan tuam nei kei un. Gentehna in, note kikhopna sungah kham zungbuh bunin puan hoih silh khat hong lut a, mizawng puansia nemnam silh khat zong hong lut hi. Note in puan hoih silhpa tuambawlin, "Hih lai-ah tutphah nuam om hi," na ci uh a, ahi hangin mizawngpa tungah, "Hua lai-ah na ding in, ahih keh ka khephung sual tungah na tu in," ci-a thudon tuam na neih uh leh, mi deidan tuamin no le no sungah ngaihsutna hoih lo tawh thu a khensuak lo ding na hi uh hiam? Kong it ka sanggamte aw, ngai un, Pasian in upna ah a hau ding le amah a itte a kamciam, ama gam a luah dingin leitung mite muhna a a zawngte teel hi lo ahi hiam? Ahi hangin note in a zawngte na zahlaksak uh hi. Note hong netum mihaute hi lo uh ahi hiam? Thukhenna mun hong tun amaute hi lo uh ahi hiam? Note hong nei, ama min thupi a gensia amaute hi lo uh ahi hiam? Lai Siangtho sunga om, "Nang le nang na ki-it bangin na vengte it in," a cih kumpi thukham na letkip takpi uh leh a mana gamta na hi uh hi. Ahi hangin angvan tawm na neih uh leh a mawh na hi uh a, thukham palsatte mah bangin thukham in mawh hong tangsak hi. A hangin thukham a buppi-in zui napi, thu khat kia-a a muktute a vekin a palsat khin a suak hi. A hangin, "Angkawm kei in," hong cipa in, "Tualthat kei in," zong hong ci lai hi. Ang na kawm loh hangin tual na thah leh thukham a palsat mah na hi hi. Suahtakna a pia thukham in thu a khen ding mite bangin thu genin gamta un. Bang hang hiam cih leh lainatna a nei lo mi peuhmah tungah lainatna om loin thu a kikhen ding hi. Thukhenna tungah lainatna a gualzo hi. Ka sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi a cih hangin gamtatkhiatna a neih kei leh bang phuatuam ahi hiam? Tua bang upna in amah honkhia thei ahi hiam? Gentehna-in sanggampa khat ahih keh sanggamnu khat in puansilh le a nisim an nei loin om hi. Note khat in ama kiangah, "Nuamtakin om in, khualum inla an kham in," ci-in, ahi hangin a kisapnate bangmah na hihsak kei leh bang phuatuam ahi hiam? Tua mah tawh kibangin gamtatkhiatna in a zuih kei leh upna kia bek a si ahi hi. Ahi hangin mi khatpeuh in, "Nang upna na nei hi, ken gamtatna ka nei hi," ci ding hi. Gamtatnate loin na upna hong lak in, ken ka sepna in ka upna kong lak ding hi. Pasian khat om hi cih na um hi. Pha hi. Dawite nangawn in tua mah umin lau-in a ling uh hi. Nang mihaipa aw, gamtatna loin upna a kimanna om lo hi cih a kitelna na thei nuam hiam? I pu Abraham in a tapa Isaac biakna tau tungah a piak ciangin ama nasepsa thumanin kisimsak hi lo ahi hiam? Ama upna le a gamtatnate in semkhawm a, ama sepna in a upna bucingsak hi cih na thei hi. Tua hi a, Lai Siangtho in, "Abraham in Pasian um a, tua ama upna ama thumaanna-in kisimsak hi," a cih tangtung a, amah Pasian lawmpa kici hi. Mi khat a upna guak hi loin ama sepna in diktangsak ahih lam na thei hi. Tua mah tawh kibangin numei kizuak Rahab nangawn in thukan simte zintungsak a, lampi tuamah a khakkhiat ciangin ama gamtatna sa hangin thuman suak hi lo ahi hiam? Kha a om lo pumpi a si ahih bangin gamtatna om lo upna a si ahi hi. James a lian 3. Ka sanggamte aw, sia a sem kote in a khauhzaw thukhenna thuak ding ka hih manun, note a tampi sia suah na sawm kei un. Eite i vekpi-in lam tampi-ah i muktu hi. Mi khatpeuh in a kampauna ah khialhna a neih kei leh amah mi picing khat hi a, ama pumpi bup a kemcing thei mi zong ahi hi. Sakolte in thu a man nadingin a kam sungah kamkaih i bulh khit ciangin tua ganhing a buppi-in i hei thei hi. Ahih kei leh teemawpi gentehna-in nei ni. Tuate lian mahmah a, huih khauh mahmah in a mut hangin a hawlpa in a painopna peuhpeuh ah a heina neuno-in a hei hi. Tua mah tawh kibangin lei pen pumpi na a neuno khat ahi hangin nakpi takin a kisial hi. Mei-ek no khat in gamsung lianpipi a katsak na ngaihsun in. Lei zong mei khat mah hi a, pumpi nate lakah gitlohna lompi ahi hi. A mihinna pumpi siasak a, a nuntak sung bup kangsakin amah le amah zong meilipi in a kihalkuang ahi hi. Mihing in ganhing nam khempeuh, vasate, a bokvak ganhingte zualsak zo a, a khawi uh hi. Ahi hangin kuamah in lei a zualsak zo kei hi. Lei pen a om mawkmawk thei lo, a gilo, sihtheihna gu tawh a dim khat ahi hi. Tua lei-in i Topa le i Pa i phat a, tua mahin Pasian a suna kibawl mihingte i hamsiat hi. Tua kam khat mah panin phatna le hamsiatna pusuakkhia khawm hi. Ka sanggamte aw, hih bang ding hi lo hi. Tuinak khat panin tui siang le citui luangkhia khawm thei ahi hiam? Ka sanggamte aw, theikung in olive gah gah thei hi hiam? Ahih keh lenggoi in thei gah gah thei hi hiam? Cituinak ah tui siang a luangkhia thei tuan kei hi. Note lakah kua pila, kua in theitel hi hiam? Ama nuntak hoihna le a pilna pana hong piangkhia kiniamkhiatna sungah a gamtatna in lak ta hen. Ahi hangin note lungtang sungah enna kha le huaiham tupna na selsiah uh leh tua hangin kisialh ding hi lo a, thutak a nial na hizaw uh hi. Tua bang pilna vantung pana hong paisuk hi loin leitung pilna, khami lohna le gilopa a hizaw hi. A hangin enna le huaiham tupna a omna peuhah kilemlohna le gitloh gamtatna vive a om hi. Ahi hangin vantung pana pilna ahih leh a masa penin siangtho a, lemna deihin, midangte khuala kiniamkhiatin, lainatna le gah hoih tawh dima, khentuam nei loin citak hi. Lemna a vawh lemgente in thumaanna a at uh hi. James a lian 4. Note lakah kitotna le kidona bangin piangsak hi hiam? Nomau sunga kido den lunggulhna pana piang hi lo ahi hiam? Na khatpeuh na deih uh a, ahi hangin na ngah kei uh hi. Tual na that uh a, na deihgawh uh a, ahi hangin na deih uh na ngah tuan kei uh hi. Na kitawng uh a, na kilai uh hi. Pasian tungah ngen lo na hih manun na deih uh na ngah tuan kei uh hi. Na nget uh ciangin na ngah kei uh hi. Bang hang hiam cih leh na ngahte uh nomau nopsap nadinga na zat theih nading uh tupna man lo tawh na ngen uh hi. No angkawm hat mite aw, leitung tawh kilawmtakna in Pasian lama muhdahna ahih lam thei lo na hi uh hiam? A lawm dinga leitung a teelte peuhmah Pasian gal a suak hi. Ahih kei leh Lai Siangtho in eite sungah a nuntaksak Kha in eng hi a cih a thu om lopi-a a cihin ngaihsun na hi uh hiam? Ahi hangin amah in eite hehpihna a tamzaw hong pia hi. Tua hangin Lai Siangtho in, Pasian in a kisatheite do a, a kiniamkhiatte a hehpih hi, ci hi. Tua ahih ciangin Pasian tungah no le no kipia un. Dawimangpa do un, amah taimang ding hi. Pasian naih un, amah in zong hong naih ding hi. No mawhneite aw, na khut uh sil un. No lungkate aw, na lungtang uh hahsiang un. Lunggimin, thumin, kapkap un. Na nuihna uh thumna suaksak unla, na nuamna uh maigumna suaksak un. Topa mai-ah no le no kiniamkhiat un, amah in hong lamto ding hi. Sanggamte aw, khat le khat kigensia kei un. Ama sanggampa a langgen a, a tunga thu a khen peuhmah thukham langgen a, thukham tunga thukhen ahi hi. Thukham thu na khen ciangin thukham thu a mang lo na hi a, thukham tunga thukhen a a tutu na hi hi. Thukham a piapa le thukhenpa khat bek om a, a honkhia thei le a susiat theipa ahi hi. Ahi hangin na vengte thu a khen vialpa nang kua na hi hiam? Tuni hiam, zing ciang hiamin hih khuapi, tua khuapi ah pai-in, tua lai-ah kum khat taamin sumbawlin sum va zong ning a ci note aw, tu-in ngai un. Zing ciangin bang piang ding cih nangawn na thei kei uh hi. Na nuntakna uh bang ahi hiam? Note tomcik sung a kilat khit ciangin a mangthang pah tuikhu na hi uh hi. Tua sangsikin Pasian deihna ahih leh i cidam ding a, hihte huate i sem ding hi, na cih zawk ding uh ahi hi. Note tua bangin kihiksakin kisialhna kam na pau uh hi. Tua bang kisialhnate khempeuh gitlohna ahi hi. Tua ahih ciangin ama sep dinga kilawm a hoih thei napi a sem lo mi peuhmah a mawh ahi hi. James a lian 5. No a hau mite aw, tu-in ngai un. No tungah gentheihna hong tung ding ahih manin kap unla kapkap un. Na hauhna uh muat khin a, na puante uh ngetin gai khin hi. Na ngun na khamte uh kekseu hi. Tuate kekseuna in note langah teci pang dinga, mei bangin na sa uh a ne ding hi. A beisa hun sungteng hauhna na khol zo ta uh hi. Ensin, a thaman na piak loh, na lo uh hong khawhsakte no langah kiko uh hi. Anlate kikona a thahat pen Topa bilah a tung zo hi. Note leitungah noptatna, zulhzauna in na nungta uh hi. Hong kigawh ni adingin na kithausak uh hi. Na hong langbawl lo mawhpeng mite na mawhpaih uh a, na that zo uh hi. Tua ciangin sanggamte aw, Topa hong pai mateng na thuak kekai un. Lokhopa in sikhiau guah le tukguahte ngak a, leitung in a manpha gah a gah ding lungduai taka a ngak thei ta un. Note zong lungduai-in kiptakin ding un. Bang hang hiam cihleh Topa hong pai ding nai ta hi. Sanggamte aw, khat le khat na kiphunsan kei un. Na kiphunsan uhleh thukhenna na thuak ding uh hi. Thukhenpa kongkhakah ding hi. Sanggamte aw, gimna na thuak uh ciangin Topa mina thugen kamsangte lungduaina ettehin na nei un. Na theihsa bangun a sikdote thupha ngahin ka ngaihsun uh hi. Job sikdona na za zo uh a, a tawpna ah Topa in a piakte na mu zo uh hi. Khuatuahna le lainatna tawh Topa a dim hi. Ka sanggamte aw, hih teng khempeuh banah, vantung tawh ahi zongin, leitung tawh ahi zongin, na khat peuhpeuh tawh ahi zongin na tom lo kei un. Hi na cih pen hi hi henla, hi lo na cih pen hi lo hi hen. Tua hi kei leh nang hong kimawhpaih ding hi. Note khatpeuh a lungmang a om hiam? Amah in thu ngen ta hen. A lungdam khatpeuh a om hiam? Phatna late sa ta hen. Note a cina khatpeuh na om uh hiam? Pawlpi upate samin amaute in thu ngetsak uh henla, ama tungah Topa minin sathau zut uh hen. Upna tawh thungetna in cina mi damsak dinga, Topa in amah a phongto ding hi. Amah in mawhna a neih leh ama mawhna kimaisak ding hi. Tua ahih manin na ci uh a dam theih nadingin na mawhnate uh kipulak tuahin thu na kingetsak ciat un. A thuman mi thungetna vanglianin deihna a ngah hi. Elijah zong eite mah bangin mihing khat mah hi lel hi. Amah in guah a zuk loh nadingin citakin a ngen hi. Tua ciangin kum thum le a lang sung tua leitang tungah guah a zuk kei hi. Thu ngen kik a, vantungte in guah zusakin leitung in a gahte gahsak hi. Ka sanggamte aw, note khatpeuh thutak panin pial a, mi khatpeuh in a kihei kiksak leh hih thu phawk un. Mawhnei khat ama lampialna pan a kiheisak peuhpeuh in amah sihna panin a honkhia hi a, mawhna tampite a khuhsak ahi hi.